Nú en kæru vinir, það kunnari fráttur var að segja að fólk ferði að hreyfa sig miklu meira en það gerði fyrir nokkrum árum. Það svona einhver heilsuræktar, heilsuræktar æði sem að grípir landsmenn. Það við betur meðvitað nauðsyn heilsuræktar. Við erum að breytast í risastóra vítamíntöflur, mörg okkar. En ein íþróttagreinu sú sem mikið stunduð á almenningi til dæmis Aerobik. Nú, við erum norðurlandameistara í þessari grein sem Magnús nokkur Scheving. Hann norðurlandameistari og hann ætlar að taka þátt í apríl í heimsmeistaramótinu þar sem ég veit að mun vera í fremstu röð sem verður haldið í Tókjó en það sem að geta Íslandsmótið í Aerobik fyrir þau ykkar sem eru eftir að láta skrá ykkur það verður haldið í mass. Við skulum nú fá Aerobik í hæsta gæðaflokki, við getum verið stolt af norðurlandameistaranum okkar þetta auðvitað Magnús Scheving! Það eitthvað að fara að drífa sig í Aerobik, þetta var auðvitað norðurlandameistarinn okkar Magnús Scheving sem stefnir hátt auðvitað á heimsmeistaramótinu sem haldið verður í Tókjó.